Ya sholli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim huwal habibul ladzi turja syafa'atuhu Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. وَلَنْ يَنْفَعَكُمُ الْيَوْمَ إِذْ ظَلَمْتُمْ أَنَّكُمْ فِي الْعَذَابِ مُشْتَرِكُونَ أَفَأَنْتَ تُسْمِعُ الصُّمَّ أَوْ تَهْدِي الْعُمْيَ وَمَنْ كَانَ فِي ضَلَالٍ مُبِينٍ فَإِمَّا نَذْهَبَنَّ بِكَ فَإِنَّا مِنْهُمْ مُنْتَقِمُونَ أَوْ نُرِيَنَّكَ الَّذِي وَعَدْنَاهُمْ فَإِنَّا عَلَيْهِمْ مُقْتَدِرُونَ فَاسْتَمْسِكْ بِالَّذِي أُوحِيَ إِلَيْكَ إِنَّكَ عَلَى صِرَاطٍ مُسْتَقِيمٍ. Ini melengkapi dari dawuh sebelumnya, di mana orang-orang al-mukadzibin, orang-orang al-musyrikin yang mengira ketika mereka berteman dengan syayatin oleh boloh ing dalem mengingkari Al-Qur'an, dan ternyata ketika dimintai pertanggungjawaban di depan Allah, yang dikira itu menemani mereka justru sekarang meninggalkan mereka. Maka itu pertemanan yang sangat buruk dan tidak ada nilai dan manfaatnya, yang bahasa Al-Qur'annya disebut fabi'sal qarin, ya. Sekarang kita lanjutkan. Wala yanfa'akum, lan ora manfaatikum ing sira kabeh. El ashina tegese pira-pira wong kang padha minggu saking Al-Qur'an. Tamannaikum kang padha ngarep-ngarep ing sira kabeh. Wanadzamakum lan padha getunake ing sira kabeh al yauma ing dalem dina iki. Idzalamtum ing dalem mangsane agawe zalim sira kabeh. Ai tabayyana tegese pertelo lakum keduweni sira kabeh apa dzalamukum oleh agawe zalim sira kabeh bil isyraki kelawan sebutonan fid dunya ing dalem dunya. Anakum sedune sira kabeh ma'akurona ikum sertane pira-pira kanca sira kabeh iku fil adzabi tetep
fil adzabi ing dalam siksa, maksudnya siksane Allah iku mustarikuna padha sekutonan sira kabeh, yang pada hakikatnya semuanya itu tidak ada punya nilai manfaat, di mana mereka yang berusaha memberikan harapan-harapan kepada kalian sesungguhnya itu adalah tipuan-tipuan yang membuat justru kalian akan menjadi orang yang menyesal selamanya nanti di sisi Allah. Al-yauma idzalamtum, di mana pada hari itu, yaitu di depan Allah ketika dimintai pertanggungjawab, justru pertemananmu dengan mereka yang mengajak menjauh dari Allah kelihatan pertemanan yang sangat merugikan kalian sendiri. Tabayyana lakum dhalamukum bil isyraki fid dunya. Pertemanan yang seperti itu di dunia tidaklah hanya sekedar justru membuat Anda menjadi terpuruk, mendolimi diri kalian sendiri. Sing pada puncaknya annakum ma'a quranaikum fil adabi mustarikun, kalian justru berbagi dengan teman-temanmu itu di dalam siksa Allah Subhanahu wa ta'ala. Pun anak-anakku sekalian, niki kala wingi dicontohaken wong sing kadung boten gelem dielingaken menjauh dari Allah, ditata kali Al-Qur'an, malah kemudian mereka menutup diri, ibarat tidak mendengar ajaran Quran, tidak melihat kebenaran dengan hak. Kemudian mereka bersekutu dengan teman-teman yang seperti itu. Dan Allah bahkan menjelaskan mereka ditemani oleh syayatin atau setan-setan sing sama, yang isinya mereka sama-sama tidak mau tunduk dan taat kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Lho dikira ngono iku mereka bangga dengan boloan model kaya ngoten iku. Persekutuan di dunia yang sama-sama jahatnya itu dikira itu adalah menguntungkan, tapi di depan Allah justru itu mereka akan sangat terasa, waduh kok biyen aku gak kekonconan kaya ngono, aku lak selamat. Gara-gara aku keliru dalam mengambil keputusan berteman dengan yang salah, akhirnya justru membahayakan diri mereka sampai di sisi Allah Subhanahu wa ta'ala. Dados kula kali panjenengan lek saged paham mengambil makna dari ayat ini. Ngeten lho ja. Mulai di dunya niki lek kula kali panjenengan saged memilih dan memilah, dalan niku wis ditata, ditunjukkan oleh Allah begitu gamblangnya dan begitu mudahnya pilihan itu bagi kita. Lek kula kali panjenengan purun dipun padangi dalane, ya milih dalan sing padang. Lha apa dipilihno dalan sing padang kok malah golek dalan sing patang? Lek dalane padang, peluang untuk kita selamat, peluang untuk kita nyampe pada tujuan kita itu akan jelas. Tapi lek dalane peteng mungkin kita keblowok, kebentuk, iso tiba ngeblak gurung tutuk ngene awake dhewe wis gak karu-karuan. Nah, dari contoh ini kula kali panjenengan bisa mengambil hikmah. Golek dalan sing bener, noto awak sing bener. Contone kok sampean mondok duwe kanca-kanca sing bener, terus kalian mawas diri bahwa ciri-ciri yang ditunjukkan di dalam Al-Quran, ketika kebenaran itu ada, saya harus hadir di sana. Ketika kebenaran itu tidak ada, saya harus tidak ada di sana. Kemudian kelihatan, loh, konco sing apik iku sing ndi, konco sing elek iku sing ndi. Maka kita ikut rombongan sing sae, menghindari rombongan sing boten sae. Sebab rombongan kekancan sing boten sae, koyo itu menguntungkan saat kita sekarang. Wongku bangga dengan grupnya ketika grup itu sama-sama berjamaah dalam kesalahan. Tapi garune itu hanya menipu, bangga sesaat, tapi penyesalan yang tidak ada akan habisnya di sisi Allah Subhanahu wa ta'ala. Mila wonten mriki dielingaken
annakum fil adabi mustarikun. Kalau itu yang kamu tempuh, pertemananmu di dalam menentang ajaran Allah dan Al-Quran, ujug-ujugnya kamu berteman di dalam azab Allah subhanahu wa ta'ala. Ilatun utawi dawu annakum fil adabi mustarikun, iku ilat iku sebab utawa alasan bitakdiril lami kelawan nakdirakil lam li adamin naf'i krono ora anani manfaat. Jadi gampangane idzolam tum li annakum ngoten asal iki. Cara gampangane nakdirno lam niku lek diketono li annakum. Pertemananmu itu pada saat itu hanya membawa petaka kedoliman. Niku koyok-koyok temriku nakdiraken li annakum, karena kamu yang berteman seperti itu adalah bersyarikat atau berbagi hanya dalam siksa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa id lan utawi dawu id wonten mriku ya. Id dalam tumriku iku badalun dadi badal minal yaumi saking lafadz yaum. Jadi lek temriku dijelaskan walayyan fa'ukumul yaum, dan tidak ada manfaatnya kalian semua pada hari ini. Nah pada hari ini ku kapan? Nopo idzolam tum niki ya. Dijelaskan idzolam tum niku badali al yaum niku, karena tidak punya nilai manfaat, karena sungguhnya kalian berbuat dolim terang-terangan dengan memilih teman yang sama-sama menjauh dari Allah. Itu adalah mempersekutukan kedoliman, atau malah mereka blunder. Saya cara samangin blunder, milih konco malah konco sing keliru ya. Pun kita terusakan. Afa anta tusmi'u summa au tahdil umya wa man kana fi dhalalim mubin. Afa anta poto utawi sira Muhammad iku tusmi'u bisa ngrungokake sira asumma ing wong kang tuli, au tadi utawa paring pituto al umya ing wong kang wuta, waman lan wong kana kang ana sapa man iku fi dhalalin ing dalem sasar mubinin kang nyata, bayinun tegese kang nyata. Ai fahum tegese fa moko utawi salasa niku asumma wal umya waman kana fi dhalalin mubiniku iku la yu'minuna ora padha gelem iman kabeh sapa man sing isine salah sadiku. Iki kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam diilingaken kali Allah Subhanahu wa taala sing isine iku memberikan kebahagiaan kepada Rasulullah agar kembali beliau melaksanakan tugas itu adalah karena ridho dan karena ketaatannya kepada Allah. Niki damel contoh dumateng kula kali panjenengan. Ngene lho cak gampangane. Sampean kali kula angsal berusaha ngandani ngelingno itu iya, memang itu harus kita lakukan yang namanya amar ma'ruf nahi mungkar. Guru ngelingno muride, kanca ngandani kancane. Wong tua bimbing anak itu harus, karena itu tugas. Tapi kudu eling-eling bahwa sing nanti akan menentukan apakah anak iku dadi wong sing nurut taat nang Allah, apa murid sing dikandani ku akhirnya nurut karo gurune dadi wong sing kena ditata selamat dalane menuju jalan Allah. Apa kanca sing dikandani ku nurut nang kancane sing ngandani api akhirnya padha slamete sesuai dengan tujuan yang dia inginkan bersama. Niku sak temene sing nentokno sing iso buka pikiran lan atine niku namung Gusti Allah. Faham? Guru hanya usaha, kanca mengeman kancane usaha, wong tuwa noto niku usaha, tapi yang menentukan segalanya adalah Allah. Bila kita melakukan itu semuanya
harus dinyati semata-mata itu kita lakukan adalah karena Allah, karena kita mengharapkan ridho Allah. Kalau tidak, itu akhirnya menjadi sebuah hal yang membuat kita kecewa yang tidak ada habisnya. Ono wong tua iku kecewa sekali karena ternyata anaknya gak kena dikandani. Ono guru kecewa sekali ternyata karena muridnya gak gelem dikandani. Konco mang kecewa karena temannya gak kena dikandani. Mungkin itu terjadi. Tapi ketika semuanya dikembalikan kepada Allah, harapan besar hanya kita sandarkan pada Allah, maka rasa kecewa itu akan terobati karena sesungguhnya kita sedang berbuat, kita sedang berusaha itu melakukan perintah Allah Subhanahu wa ta'ala, dan kita mengembalikan semuanya kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Bila mriki yo akhirnya wong tua iku yo usaha tapi kudu tetep ndonga. Ojo sampai ngerumangsani bahwa apa yang dia lakukan semuanya itu yang mampu akan membentuk anaknya, tidak. Karena bagaimanapun semuanya itu adalah biidznillah. Carane ya napa ya ditata sing bener cara syariate Allah, ya kudu gak leren-leren ndongakno anake nang Gusti Allah. Guru yang ngono. Teman ya begitu. Maka kita sering sekali kalau kita Fatihah, kita berdoa mesti li jami'il muslimin wal muslimat, agar kita itu saling barokai antara wong muslim siji wong muslim liyane padha saling mendoakan, karena kita percaya bahwa semuanya yang menentukan adalah Allah. Kita semuanya hanyalah berusaha, dan ketika usaha-usaha kita lakukan, usaha-usaha itulah yang sebenarnya adalah ibadah kita, pengabdian kita kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Mila wonten dawuh niku dijelasaken, wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib. Muhammad, lek kawula kutakon aku iku rahmatku cedhek banget. Itu kan artinya mengajarkan kita aja lali-lali nyedhek ndonga napa-napa niku senden nang Gusti Allah. Ojo sampai ngedok, ojo sampai rumongso sing macem-macem, karena kita sesungguhnya tidak punya kemauan, tidak punya kemampuan. La haula wala quwata illa billah, kecuali kalau kita dibimbing, diberikan kekuatan kemampuan oleh Allah. Ngomong jaluna Allah. Ujibu da'watad da'i idza da'an falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarsyudun. Kaya ndonga nang Allah, kaya njaluk ijabah nang Allah, kongkon sing yakin sing iman nang Allah, maka kita akan diberikan petunjuk. La'allahum yarsyudun, diberikan petunjuk oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Wonten ayat mriki dielingaken Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, apakah kamu Muhammad bisa memberikan pendengaran kepada orang yang tuli, atau menunjukkan kepada orang yang buta, atau bisa menunjukkan kepada orang-orang yang di mana mereka itu dalam kesesatan yang nyata. Ai fahum la yu'minun, kata ahli tafsir, yang mereka itu sungguhnya tidak mau beriman. Betul sakit. Kanjeng Nabi kalau begini pun disampaikan, tugasnya adalah basyirau wa nadhira, ngandani ngilingno sing pituduh Allah Subhanahu wa ta'ala. Niki Kanjeng Nabi cak napa maneh kula kali sampean. Ya isone namung usaha, sing nentokno niku Gusti Allah. Mulane usaha sing temenan, ya ngaji sing temenan, sekolah sing temenan, tapi aja lali ndonga sing tenanan. Ikhtiarmu, usahamu itu minangka ikhtiar kita, kewajiban kita, dan itu ibadah kita, ketaatan kita pada perintah Allah, dikon golek ilmu. Tapi sing nentokno mungkin sampean paham napa mboten, niku sedayane adalah Allah Subhanahu wa ta'ala. Itu jalun Allah, muga-muga asal ilmu kang manfaat, barokah fid dunya wal akhirah. Amin. Allahumma amin. فَإِمَّا نَذْهَبَنَّ بِكَ فَإِنَّا مِنْهُمْ مُنْتَقِمُونَ.
fi ku tetep ing dalem dawu imma idghamu nunin utawi ngidghamake nun in arsyartiyati kang bangsa syarat. Tapi idghamu nuni inna asyartiyah keliru nggih. Fi ku tetep ing dalem dawu imma idghamu nuni inna asyartiyati ngidghamake nuni inna kang bangsa syarat fima ing dalem ma azzaidati kang bangsa tambahan. Jadi asale inma malih diwaca fa imma ngoten nggih. Innat abanna lamun mateni temen fa innat abanna moko lamun mateni temen ingsun bika kelawan sira bi anumi tuka kelawan yen to mateni ingsun ka ing sira qabla ta'dzibihim ing dalem sadurunge oleh nyiksa ing salasa niku sinten wau as-summa al-umya wa man kana fi dhalalim mubin. Fa inna moko sak temene ingsun minhum saking salasa iku muntakimuna bakal padha natrapi sapa ingsun fil akhirati ing dalam akhirat. Saya sampun memberikan penegasan kados mekaten nika dumateng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allah matur gamane ngene, Muhammad lek sampai sampean boten menangi nang wong-wong niku. Artinya jenengan wafat saderenge wong-wong niku padha disiksa kali Allah. Ingat, aku kata Allah pasti akan menyiksa mereka yang mereka tidak bisa diingatkan, sing macak lek dikandani kupinge madadak moro buntu, yang ditunjukkan kebenaran macak matanya tidak bisa melihat, hatinya beku, tidak menerima petunjuk dan kebenaran, pasti mereka akan menerima akibatnya nanti di yaumul akhirah. Niki menghibur ya, tasliyah ya, memberikan semangat, motivasi dumateng Rasulullah agar tidak putus asa dalam menjalani semuanya dan tetap bergantung pada Allah. Dan tentunya ini pelajaran yang luar biasa pada umatnya. Kulo kali zaman kudu eling wae niku. Wis to, ibarate umpamane terjadi halangan ya apa diino, diskreditkan, diwadani, umpamane terjadi kaya di zaman Rasulullah, itu hal-hal yang tidak punya nilai di hadapan Allah. Kita terus bersandar pada Allah. Sing ngono-ngono iku niki dijanjikan kali Allah, Muhammad lek awakmu mati dhisik, tentunya mereka nanti tetap akan berhadapan dengan aku di yaumul akhirah. Terusipun ayat au nuriyannaka utawa lamun nuduhake temen ingsun ka ing sira fi hayatika ing dalem gesang sira alladzi wa'adnahum alladzi ing siksa wa'adnahum kang wis janjekake ingsun ing man iku salasan iku bi kelawan alladzi minal adabi saking siksa fa inna moko sak temene ingsun ale mengatasi salasa ala adzabim tegese ngatasi nyiksa ing salasa iku muktadiruna wong kang kuwasa sapa ingsun qadiruna tegese wong kang kuwasa. Muhammad, atau kalau kamu masih hidup akan aku tunjukkan sesuai dengan janjiku kepada mereka bahwa mereka yang berbuat zalim seperti itu mereka akan mendapatkan siksa Allah Subhanahu wa taala. Artinya podo aja. Artosipun mengatakan lek mereka tidak menangi kesiksa di dunia, di akhirat mereka berhadapan dengan siksa Allah. Dan bagi Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam hal ini ditegaskan oleh Allah termasuk kepada kita agar kita itu dengan cara pandang melihat ridho Allah, kita tidak menjadi bias. Apa yang kita lakukan itu karena Allah, ya sudah. Orang yang dikandani gak gelem diiling, no, sudah itu kita pasrahkan pada Allah. Mungkin mereka ketika kita masih hidup bisa menyaksikan karena oleh mokong yang dikandani mereka oleh Allah diadab saat di dunia, atau ketika kita sudah tidak ada
tahu-tahu kita tahu mereka diadab oleh Allah di yaumul akhir. Itu adalah muqtadirun, bagi Allah adalah hal yang mudah, bukan hal yang sulit. Artosipun anak-anakku sekalian, kembali tadi disampaikan di atas bahwa yang menentukan semuanya adalah Allah. Mari kita menatap di dalam hidup ini terhadap besarnya rahmat Allah Subhanahu wa ta'ala. Sudah tidak usah berpikir a priori terhadap apa yang mereka misalnya lakukan karena tidak sama dengan yang kita lakukan. Tidak usah seperti itu, tapi kita mengevaluasi apakah yang kita lakukan itu sudah sesuai dengan perintah Allah, apakah yang kita lakukan itu sudah cocok dengan ajaran Allah. Itu saja, yang lainnya sudah tidak. Sehingga karena kita bersandarnya kepada Allah, semua langkah yang kita lakukan sudah sandarannya adalah karena ridho Allah. Kalau itu yang kita lakukan, dalam melakukan apapun kita tidak akan pernah merasa kecewa. Karena apa? Orang kecewa itu karena tidak keturutan dengan apa yang diinginkan. Mungkin apa betul? Tapi ketika yang kita inginkan itu ridho Allah, kita yakin ridho rahmat Allah, besarnya kasih sayang Allah tidak akan pernah meninggalkan kita. Maka kita ketika berbuat sesuatu karena Allah, sampai kapanpun kita tidak akan pernah merasa kecewa. Yang ada adalah kebahagiaan yang selalu diberikan oleh Allah. Sebaliknya, ketika kita menjauh dari Allah dan kita bersandar melakukan apapun tidak karena Allah, misalnya karena duniawi seperti dicontohkan kemarin, karena materi atau karena orang lain, sekalipun karena siapa saja, maka siapa saja, apa saja selain Allah itu pasti meninggalkan kita. Kita yang meninggalkan lebih dulu, atau sesuatu itu yang meninggalkan kita duluan. Saat kita berpisah, saat kita ditinggalkan, yang adalah gelo, singono adalah kecewa. Tapi Allah tidak akan pernah meninggalkan kita, maka kita yakin kita tidak akan pernah kecewa ketika kita bersama Allah Subhanahu wa ta'ala. Fastamsik billadhi uhiya ilaika innaka ala siratim mustaqim. Fastamsik moko kekeono utawa amriku ku sira Muhammad billadzi kelawan Al-Qur'an uhiya ila kang wis den wahyuake apa alladzi ilaika maring sira Al-Qur'ani tegese Qur'an. Pun niki sampeyan temenan. Maka Muhammad berpegang teguhlah dengan Al-Qur'an. Yang Al-Quran itu telah diwahyukan kepadamu. Ini kan ngandani kula kali sampeyan khususnya umat niki sing dituruni Al-Quran niki. Faham? Saman kali kula setelah memahami tadi ya napa simpang siurnya perjalanan orang yang tidak berpegangan pada Allah, sudah bisa mengambil hikmah. Waduh kaya ngono akibate. Mesti critakno dawa kali Al-Quran. Ya napa mulai sampai keliru memilih duniawi, memilih teman yang salah, yang kemudian membawa kekecewaan kepada mereka. Dicontohaken kaya ngono, balik niki dielingaken kali Al-Qur'an, fastamsik billadzi uhiya ilaika. Kanjeng Rasul dikengken balik berpegangan kuat dengan Al-Qur'an yang telah diwahyukan. Artinya kula kali panjenengan umat Nabi niki ojo sampai luput. Ya napa carane? Ibaratnya besarnya arus akhir zaman sing kaya ngeten iki. Ojo sampai kintir di dalam kesalahan. Ojo sampai kintir ketok arus sing keliru menjauh dari Allah dengan hiruk pikuknya dunia sing kaya ngeten iki. Kula kali panjenengan kudu tetep cekelan kali ajarane Allah, cekelan kali ajarane Al-Qur'an. Mulai delok ngeten iki anak sekalian, sampean kudu syukur. Di tengah hiruk pikuk donya koyo ngeten iki sampean gelem mondho, gelem ngaji, mulakne nun sewu lek wae iso dioprak-oprak. Lek guru mari dikongkon deres kon maca Quran. Cuk sampe ndelok Quran iki koyo gak seneng lho, jangan sampai itu.
Delok Quran koyo cinta ngono ya. Delok Quran kepengin maca. Aja sampe mari setor terus didekek. Koyo rupane nyekel Quran cek panas ya opo. Jangan. Kita harus punya jiwa mencintai Al-Qur'an. Sing seneng maca Quran, seneng angen-angen maknane Quran. Karena itu paku kita ya. Iku sing garai kula kalih panjenengan selamat. Lek wis ado kentir gak kena gocekane. Terus awakmu gocekan apa? Kuwi entir arus. Akhirnya kita tidak punya pegangan, terbawa kemana-mana. Tapi lek kula kalian duwe cekelan Al-Qur'an, melu ajarane Rasulullah dijamin kula kali panjenengan selamat mulya fid dunya wal akhirah. Al-Qur'an diwaca. Napa? Diteres, maca tok wis ganjarane gedhe. Khairukum man ta'allamal Qur'ana wa 'allama. Afdhalul ibadah qiraatul Qur'an. Waduh, luar biasa. Kita kembali ke sana. Kembali sekali lagi sing kata syukuri nang Allah, matur nuwun nang wong tuwa. Dik koyok ngeten iki wong sing wis mulai males maca Quran, males belajar Al-Qur'an. Samakin kathah wong Islam gak gelem maca Quran. Gak iso maca Quran iku kathah, buta huruf Quran. Karena sudah ndak ada yang menuntun ke sana. Lho sampean iki alhamdulillah sih diterno karo wong tuane, dituntun kongkon belajar ngaji, belajar maca Quran, belajar ilmu Quran, belajar memahami Al-Qur'an. Niki tondo-tondone kula kali panjenengan angsal hidayah Allah, monggo disyukuri kanthi temenan. Kata syukur maturuna Allah nang wong tuwa, semangat ngaji sing temenan, sekolah sing temenan. Tidak ada niat yang lain kecuali tadi disampaikan golek ridhone Allah, cek selamat mulya fid dunya wal akhirah. Innaka sak temene sira Muhammad iku ala siratin tetep ing atase dalan thoriqin tegese dalan mustaqimin kang jejeg. Ya sudah Muhammad, karena kamu sudah ada di jalan yang benar. Ngono nah, niki sing didhawuhi Kanjeng Nabi, tapi ini kok Quran iki mukjizate Kanjeng Nabi untuk kula kali sampean. Berarti kula kali panjenengan iki didhawuhi kali Allah. Ya napa? Lek awakmu wis paham kaya ngoten wis cekelon ambek Al-Qur'an sing tenanan krana kon kali kula niki, kula kali panjenengan ada di jalan sing jejeg, dalan sing bener, dalan agamane Allah, nggih punika dalane agama Islam. Pun iki dicekeli tenanan di akhir zaman iki. Kata sing lukisaken para ulama niku bahkan nyekeli agama di akhir zaman kaya wong nyekel panas memang. Panas. Di saat wong kabeh wis nglakoni sak karepe dhewe, kita harus berpegangan dengan ajaran Al-Qur'an. Wong wis kabeh padha nun sewu, ibarate seneng nglakoni perkara sing dilarang Allah, kita tetep cekelan perkara sing diridhoi kali Allah. Koyoke panas, tapi kalau sudah kita lakukan sebenarnya bukan panas. Justru sing gak bener itu malah panas. Sing bener itu malah nyaman. Kita sejuk dalam lindungan Allah. Kalau mereka mungkin panas dalam nafsu yang dibakar-bakar oleh setan. Mila anak-anakku sekalian, sekali lagi dawuhe Quran iki wau dipesenaken fastamsik billati uhiya ilaika, sing maknane kula kali kanjenengan monggo marem seneng bahagia cekelan Al-Qur'an. Keranten napa? Kanjeng Rasul didhawuhi innaka ala siratim mustaqim. Lek awake dhewe wis berpegangan dengan ajaran Al-Qur'an, berarti awake ini jejeg melok dalan sing bener, dalan agamane Allah Subhanahu wa taala. Wa innahu ladzikrun laka wa liqaumika wa sawfa tus'alun was'al man arsalna min qablika min rusulina ja'alna min dunir rahmani alihatan yu'badun. Wa innahu lan setune Al-Qur'an iku ladzikrun yakteni keluhuran, lan syarafun tegese yaktine kemuliaan. Quran iku pepiling
Quran iku dzikir sing mulya. Laka keduwene sira Muhammad. Nah iki terus niru ngono Cak. Masyaallah niki luar biasa niki. Wali qaumika lan keduwene kaum sira. Jenengane kaum sinten? Jenengane kaum sinten? Umat sinten? Umat Nabi Muhammad. Ini kudu bahagia Cak. Miki Allah dawuh wa innahu ladzikrul laka wa liqaumika. Quran itu jadi sebuah zikrun atau lasyarafun, kemuliaan. Quran itu jadi kemuliaan kanggone Kanjeng Nabi lan umate Kanjeng Nabi. Kula kalian kudu bahagia ya. Mukjizat sing kali Allah ditetepen Kanjeng Rasul dan itu terus berlangsung ila yaumil qiyamah. Ngene lho ya. Kan ada mukjizat itu yang ada pada masanya. Misalnya Kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi niku lek maringi toya tiang-tiang sing napa butuh minum, itu dari jari-jarinya sudah bisa keluar air sehingga orang lain yang membutuhkan air sudah bisa terpenuhi. Bahkan pernah keluar air susu yang cuma sedikit dibagi beberapa orang karena disentuh oleh Rasulullah sudah cukup untuk semua orang. Itu mukjizat di zaman Rasul. Tapi ketika Rasulullah sudah tidak ada, kan itu tidak bisa dinikmati oleh umatnya sistem koyok kulo kali panjenengan, kan gak menangi, gini mboten. Faham tuh? Tapi mukjizat terbesar sing koyok Quran niki di zaman Rasulullah menyampaikan pada para sahabat. Tapi sesuai dengan janjinya Allah, inna nahnu nazzalna dzikra wa inna lahu lahafidun. Mukjizat sing situ niki di zaman Rasulullah, Quran itu dihafalkan, Quran itu diajarkan, dan itu ternyata sampai sekarang, sampai pada umat sing gak menangi Kanjeng Nabi pun bisa merasakan mukjizat nikmatnya Al-Quran, bimbingan Al-Quran. Lho niki Quran iki luar biasa. Kayak ngoten iki. Misalnya tongkatnya Nabi Musa, ya zamannya Nabi Musa saja tongkat itu bisa berfungsi dari ulo, dari nopo sing sesuai dengan mukjizat yang diberikan pada beliau. Tapi ketika sudah tidak ada Nabi Musa, apakah tongkat itu berfungsi seperti itu? Gimana mboten? Gini mboten? Sangat paham mboten? Tapi Al-Quran itu punya kelebihan mukjizat yang terus berlaku sampai umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, termasuk sampai dumateng kula kali panjenengan. Wa innahu ladzikrul laka wa liqaumika lan keduwene kaum sira Muhammad linuzuli krana tumurune Al-Qur'an balagtahum kang wis nyampeake sira ing umat utawa ing kaumika. Wasaufa tusaluna lan bakal den takoni sira kabeh anil kiamati ing dalem anil kiami saking jumenengi bihaqi kelawan hake Al-Qur'an. Nah niki sing gak enak-enak niki ya. Zaman kali kula bakal ditanya apakah sudah mendatangi hak-hak Al-Qur'an. Apa awakmu wis melok ajarne Al-Qur'an? Itu nanti kita akan ditanya tentang itu. Tapi yang penting anak sekalian ngaji hari ini, ayo berikan semangat dumateng kula kali panjenengan untuk terus menatap besarnya rahmat Allah. Jangan pernah putus asa mondok ngaji golek ilmu, karena keputusasaan itu adalah keniscayaan, karena yang kita tuju adalah ridho Allah subhanahu wa ta'ala. Maka tidak ada kekecewaan ketika ridho Allah itu menjadi tujuan kita. Pun sorone koyok nopo, tantangannya bagaimana, sulitnya ya nopo sing kita lakoni, balik fastamsik billati uhiya ilaika innaka ala siratim mustaqim. Kita sedang berjalan di jalan yang lurus, mondok ngaji, mungkin tantangannya berat, godane yo berat, macam-macam. Wis sing kepingin macam-macam, kepingin ngene, sangunin tek, kadang loro, kadang nopo, wis macam-macam lah, beraneka ragam sing mungkin gak iso diomongno situ-situ. Tapi percaya anak-anakku sekalian, Quran ngandani sing kuat
cekelan di dalane Allah iki sing kuat. Ujian yo napa mawon kita hadapi, yakinlah semuanya lek sampean tujuane bener akan dipun gampangaken kali Allah Subhanahu wa taala. Pun wa innahu ladzikrul laka wa liqaumika wa sawfa tusalun. Dan yang terakhir anakku sekalian, berbahagialah sampai hari ini kita bisa menikmati ajaran Allah yang begitu hebat. Ibu kalau kita bisa menikmati ajaran Al-Quran, maka kita ngaji golek ridhone Allah, belajar ilmu Al-Quran. Mari semuanya kita lakukan dengan bahagia, karena itu adalah tanda kebesaran sayangi Allah dumateng kula kali panjenengan sedaya. Mugi-mugi manfaat. Al-Fatihah. Alhamdulillahirabbil alamin. اللهم صل على سيدنا محمد